На конференциї главни госци були фаховци зоз Словениї, хтори винєсли свойо искуства зоз тима фондами. Найпопуларнєйша була механїзация, а найвекша часц ИПАРД средствох пошла до инвестицийох за будинки и инфраструктуру, за садзенє. Велька часц средствох унапрямена и за пошореня за преробок поживи. Думам же зме були успишни у хаснованю тих средствох, бо зме их у каждей програми за рурални розвой вихасновали 99%. Таки резултат у нас спочатку нє будзе, понеже ше парасти за тераз углавном обаваю конкуровац за средства з ИПАРД фондох, бо условия нє барз вигодни. Тоти средства предвидзени за стреднї и мали ґаздовства од 3 по 50 гектари, а за други хтори нємаю власну жем нє можу анї апликовац. Значи, кажди задруґар муши самостойно апликовац, алє тераз приходзиме до контрадикциї. З єдного боку ше бешедує о потреби стимулованя задруґох же би обєдинєли продукцию, же би ше так звекшала, а з другого боку ми нє можеме апликовац за тоти средства. Державни секретар за польопривреду Данило Голубович, задлужени за европски интеґрациї у обласци польопривреди и имплементацию ИПАРД програми, наглашел же тоти средства нє лєгко достац. Кажда апликация ше муши добре обґрунтовац, бо Европянє строги, иншак би Европска уния нє исновала уж 52 роки. Ище додал же ше будуци заинтересовани муша перше добре розпитац хторей аґенциї зверя свойо формулари, же би нє остали без уложеного пенєжа.